Short time, short speech ni bisingtwi norokno ang tini o kok kwcharnani muchungo marok pharok. Rajnoitik khlainani Bharat borshoni je kono nagorikni moulik odhikar. Je borok Congress no hamjago, posondo khlaio, Congress khlai mano. Je borok Communist no hamjago, bo Communist khlai mano. Je borok Bharatiya Janata Party no hamjago, bo Bharatiya Janata Party khlainani bini odhikar tongo. Je borok local party, ancholik party, IPFT, INPT, NCT, bibhinno dhoroner party khlainani bini odhikar tongo. Jei borok ei bubagrani thwi bai snamjak, ei bubagrani kolomtwi bai snamjak, ei bubagrani mokolni muktwi bai snamjak, ei Tipra Motha jara hamjaknai, bo Tipra Motha khlainani bini odhikar tongo. Kintu marok pharok, ang tini norokni bwskango oro bwchaui sanani muchungo. Dirgho 70-75 bochor ei Tripura rajyo gonotontro porinoto wngmani pore chwng kwbangma rajnoitik dol, kwbangma jatiyo party, Congress theke romwi chwng tini 2018 o BJP phaimani sikang ek nagare o rajyo o communist no bo chwng jora rikha. Kintu marok pharok chini Tiprasani mung samung swlaijakmani kwrwi. Aboni pore ei Bharatiya Janata Party kaisa slogan kwtal khlai tisawi ei Tripura rajyo o phaiwi cholo paltai slogan rwi chuno assurance rikha, chuni thani gosika. Norokni kom dirgho 25 ta bochor ei communist rok norokno Tiprani Tiprasa rokno oposason khai tongmani aboni yakni ekmatro mukti rinai ei 18 Bidhan Sabha o BJP sorkar hapango phaikhe hinwi. Ei BJP sao sorbo brihot Bharat borshoni je songbidhan tongmani mutabek ei Tiprasarokno sonman rinai. Kintu tini marok pharok ei 7 bosorni BJP ni thani o ani proshno tongnai, norokni bo, norok bo sungnani nangnai. Ani takhuk Biswajit Debbarma hai borok on duty o with uniform live camera khlai bwthakjakmani mung samung bichar maya, abo de nwng BJP ang Tiprasano sonman rimani? Salbrum tokma twimani sal baro. Tini ani bibi, ani bahanok, khwnabo nini nokni nini bibi, nini bahanok. Town, sohor, bondoro lekha pora khainani thangkha hwnkha kai, bazar gato thangkha hwnkha kai, chikhlai jago, siklai jago, chikhak jago, pheni jago, bwthar jago. Kintu mungsa bichar kwrwi, mungsa mung bichar kwrwi, moni bagwi songnani muchungo ei BJP party khainai netarokno. Chuno bo gonotontro, bo songbidhan bai nwng chuno porichalona khlai. Marok pharok chwng borokno proshno khlainani nangnai. Chwng sungnani nangnai borokno. Jei BJP Assam o sorkar chalogo, jei BJP Gujarat o sorkar chalogo, jei BJP Maharashtra o sorkar chalogo. Aro jodio obo hai khlai chalokya, hingkha khe ei Tripura rajyo o tamoni bagwi prottekta Tiprasani bagwi hingkha khe tamoni bagwi divide and rule o system tamoni bagwi, tamoni bagwi tun chini chuno jotto jagao bibajon khlainani nang. Are marok pharok, rajnoitik khlai 70 bochor kwbangma rajnoitik dol chuno sao, kwbangma asa rio, kintu chwng rajnoitik tamoni bagwi khlai? Chwng rajnoitik khlaimani karon Bharat sorkarni songbidhano tongo, Ani moulik odhikar ang manani nango, ani prapyo manthai ang manani nango. Harungo tongnairok, ei general area tongnairok, borok bo to yasi kongsa vote rio ble na. Borok bo to yasi kongsa vote rio CPM khlaio. Borok bo yasi kongsa vote rio BJP khlaio. Ang bo obohaini yasi kongsa bai vote riwi Congress, CPIM, BJP khlaio. Kintu tamoni bagwi chwng ADC area tongnai Tiprasarok wngkha kai, tamoni jotto jagao discriminate. Tini bo 70 bosorni rajnoitiko dibo, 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 dito na. Dibo, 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 nai. Lama kwrwi, ADC area, twi kwrwi, ADC area, sikkani porikathamo tini bai kwlai thangkha. Tiprasani bobishyot mwnago kwlaikha. Ei BJP rok sao, আমরা যদি এই 18 বিধানসভাতে যদি আমরা ক্ষমতায় আসি, বন্ধুগণ, আমরা 125th amendment করব, ডাইরেক্ট ফান্ডিং ব্যবস্থা করা হবে। Abo to ani, ang Dhirenni bason ya, ang Dhirenni rajnoitik ya, abo to BJP ni rajnoitik. Tini tamo riya, tamo riya. Abono sanani chini Tiprasani ei Jonojati Morcha khlainai netarokni khomota kwrwi. Khomota kwrwi. ADC Village Council nirbachon 10 bochor kwrwng tha, tini kaisamung election khlainani bagwi, nirbachon khlaina bagwi ei netarok kok thaisa sisaya. Karon Tiprasa unnoto wngnai, Tiprasa unnoyon wngnai. Aboni bagwi chwngno sukluknani bagwi ei obono khlai tongo. Marok pharok, chwng rajnoitik khlaimani khe tamo saidi man? Obo ani mama CPIM khlaio, uni CPM kore, ei secretary babu, উনার job card demand করবে না, নাইলে আপনাকে ট্রান্সফার করা হবে। U abo Congress khlaio, bini nok tandi, u abo Motha khlaio, bono ration card tari di. Abo wngkha khai chini Tiprasarok rajnoitik khlaimani niyom niti. Buini bwsa rajnoitik khlaimani wngkha khai ani elakani sarte, ani jatini sarte, ani somajni sarte. Jotton khlai obak marok pharok. Jotton khlai obak. Khoroksa rajyoni mukhyamantri, rajyoni sorbosto uccho podosto songbidhani chair-o achugwi tini slogan rio. আপনারা, আপনাদের ভবিষ্যৎ কি হবে আমি জানি না। আপনারা কেন এই বিদেশ থেকে এই স্ক্রিপ্ট হায়ার করে এনে আপনাদের ককবরক ভাষা লেখার জন্য আন্দোলন গড়ে তোলেন? Are nini, nwng BJP khlainai, nini mukhyamantri sao, nini bobishyot tamo wng ang saimaya hinwi sao. Jotodin ei communal bab twi ei mukhyamantri tongsa chwngno Kokborok sanani odhikar riya, Kokborok swinani odhikar riya. Bai. Tobo phano se chini borok tamhine slogan ri, chini Doctor Manik Saha tongo, chini bupha bono, sorbo sorba unnoyon khainai bono, sorbo sorba mwthangnai bono hinai, to phan se bini utung utung khabrung tonglai. Ei Manik Saha kwbangma moncho bwchawi sao, আগামী 2026-এর মধ্যে আমরা এই এডিসি দখল করে নেব, আমরা এডিসি চাই না, এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা গড়তে চাই hinwi slogan rio. Yango Tiprasani Jonojati Morcha rok khai box koto koto twi mwsaio, ADC dokhol khlainai hinwi. Taini phungo tamo wngkha, loge loge thro SDM Bishramganj আজকে থেকে আর এডিসি থাকবে না, এডিসির আওতাধীন থাকবে না। এই বিশ্রামগঞ্জ আজকে থেকে নগর পঞ্চায়েতে পরিণত করা হবে এবং করা হোক। Rikha, yago kolokma kagoj yapharwi. Tobo lojja kwrwi, ei netarok, kok thaisa sanani bong khomota kwrwi marok pharok. Ei Bipin Debbarma, bini nok Sipahijola district, Komla Sagoro, matro chair power ni bagwi kisudin sikang Jirania Kholao bini voter transfer tubui Jirania Kholao admission wngphaio. Ei Bipin Debbarma, ABVP je somoyo satro songothon khlai phuru BJP ni, bono wngkha bla poila Tiprasani Kokborokni sotru. Abo ani bukhukni banok maniya, document check khlai di bini. Office ni document check khlai di, bono wngkha bla poila Kokborok Roman script bai suinani tari thong le, poila soi rinai wngkha bla ei Bipin. Tabuk sadi marok pharok. Ei Bipin no ki norok vote rinai? Rinai de? Ei Bipin 2-3 mas sikang Jirania Kholao vote bwchanani hinoi kwbangma meeting misil khlaikha. Aroni Tiprasarok bono sai mano, obo criminal Bipin, chini jagao, area o bono solaiya, jei borok khuni, mafia, jei borok para thangmaya, o Jirania Kholao chwng bono solaiya hinoi apotti rimani pore, ei Bipin Debbarma prottekta din Mandai, Jirania, Khumulwng, Takarjola, Jampuijola, chini borokni nokni hor riwi, boma khita riwi, silai kok rinai wngkha bwle ei Bipin Debbarma. Ses porjonto bo sai mankha, ei Jirania Kholao ang kuno din jiti manya. Ang tabo boro bwchanai, boro contest khlainai, phaikha 7 nong Demsora Kochusorao. Tamoni bagwi phai, 7 nong Demsora Kochusorani borok tong kwchang hamjago, cha kwchang hamjago, khoroksa khoroksa tai borom rilaio, chwng bigra, chwngno rang bai phano paiwi, proyojono ei Demsora Kochusorani bororokno buoi togoi phano vote pass wngnai hinwi bo oro phaio. Kintu marok pharok, ei Bipin Debbarma je criminal, je jatini birudde kok sanai, je hani birudde kok sanai, chwng bono vote riwi bul ta khlai di. Tini rang bago salbrum, norok nukna ei Bipin Debbarma. Rang bago kwbangma program o thang sao, Dhiren 5ta bochoro kono khlai nangya. Are batpari Bipin, khna de. Demsora Kochusora pasta rajyoni Bidhan Sabha belong khlaio. Demsora Kochusora pasta sub division belong khlaio. Demsora Kochusora o 211 Tiprasani para khlai tongo. Nini mukhyamantri salbrum gop sao, kuno somoi sao ADC no 6645 koti rang rohoka, kuno somoi sao 1800 koti rang rohoka. Batpari khlaina tei jaga maya de, rajnoitik khlaina bo kaisa sima tongnani dorkar. Jotto hai dukho nangmani tamo saide bo marok pharok. Tini ei rajnoitik khlaio hinoi jati kumakha, ha kumakha, tabuk Tiprasani kok ponto kumai thangkha. Er pore bo ei criminal Bipin songni thani bo khamo dadai rang nalaio. Rang nalaio. Ang oro phaikani nuk phaikha, ei rang nani rang dol. Chamcharok. Are, wansuk di ta. Nokni toksa masa bazaro phalai hinoi yathek khawai tlangkha hwnkhe bazaro dam sotono. দাদা, আপনার মোরগ কত? 1000 টাকা। হ্যাঁ? 600 টাকা হইব নাকি? না। 700 হইব নি? না। 800 হইব নি? না। লাস্ট কত দেব? 850। Dophano dam sotonwi phalo nokni toksa masano. Kintu ei je chamcharok, borok tam saidiman, o kham bisingo rang 1000 taka manma bai se nijeni next generation, nijeni bwsani jibon, nijeni ha, nijini jati, nijini dophano phalwi roho. Eto easy, aswk kwlai wngkha chini dophani dam, jotto khe mukti kwlaijaknai kok. Tamo oro chereng, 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 chereng khe berai tongthung. MDC Dhiren kok sai tamo chwng oro bazar rally khlainai. Khlai di nwng! Oro program buphuru painai ani ichha. Obo ani ha, obo chini ha. Nini kok bai ang oro tamo butai thangya hai khe. Rajnoitik khainai bo kaisa sima tongnani dorkar. Parani, obo ani baba, obo ani kaka, obo ani mama bo siliya, obo ani bainjwk, obo ani baigna bo siliya, bono nugwi bo rega tari di, bono nugwi bo nok tari di, bono nugwi bo ration card tari di, batpari aboni nini rajniti khlaimani. Ei Bipin Debbarma phaisa o bazaro, Dhirendra Debbarma choritro porio. Oboni bagwi ang sanani muchungo Bipin Babu. Nwng hai criminal ni rajnoitik, ang Dhirendra ni choritro porinani bagwi wng mano. Ang Dhirendra ni rajnoitik wngkha bole ha, dopha, jatino mwthangnani ang Dhirendra ni rajnoitik. Nwng mone khlai di abo, abo se kok. Haichoma sao hino, ang khwnai phaio. Ses porjonto baireni gunda tubuoi, bulai riwoi, bokhorok phati riwoi, kogoi phano oro jitinani nangnai. Karon khai Bipin Debbarma wngkha ble Bharatiya Janata Party ni General Secretary, ei Bipin sadharon MDC Dhirendra Debbarma habai harika hwnkha khai BJP ni man sonman tonglak, rajyoni BJP ni man sonman tonglak, ei Manik Sahani man sonman tonglak hinoi, jei muhurte jitto hoibo hinoi slogan rilai. তাই যদি বলে মনে করেন বিপিন বাবু, হ্যাঁ, তাই যদি বলে মনে করেন বিপিন বাবু, nwng golot jagao phaikha, golot jagao, golot jagao. Nwng biyang thangnai nini nok lama. Longtrai, Longtrai Valley twi. Na nini yango cycle twi. Nwng gola bisingo hapjak. Obo nini Komla Sagor, nwng batpari khlaimani Komla Sagor ya, obo nini Jirania kholaiya. Obo Demsora, Kochusora. Oroni borok santi hamjago, thuo, chao, tang kosong tango. Kintu nwng jodi oroni borok jodi yokhak kangkha kai, oroni borok jodi waisa sisa kangkha kai, tamungno saimaya hai se. Domki rimani ya marok pharok. Borokni plan abo. Tabo ADC o 2026 o kunu bule jodi norok ei BJP ni pass khlai rohorkha hwnkhe ei BJP ni prothom poila samung tamung norok saidiman borok to nirbachon bo istehar rio, ei nirbachon ni bong istehar koi biyang mung samung kwrwi, karon bongni istehar Tiprasa rok nukha hwnkhe bong bipod tongo. Borokni nirbachonni ontorni borokni bwkha bisingni istehar wngkha bole ADC area o general ni borok jaga paiwi registry choliya. Jaga paiwi registry choliya. General ni borok rok phaiwi ADC o jaga pai maya. Ei songbidhan, Sixth Schedule ni songbidhan, Autonomous District Council ni songbidhan. Kintu ei BJP phaikha hwnkha khai borokni prothom samung wngkha bole ADC o achugwi resolution khlaiwi rajyo pathoknai এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা গড়তে হলে এইখানে এই সিক্সথ শিডিউল নিয়ম বিধি আমরা মানব না, এটাকে ভঙ্গ করতে হবে। Hinwi aphuru 2 minute nanglak ei Manik Sahani netritwe obono assign khlaiwi oro wansa colony danani marok phai. Poriskar, poriskar. Aboni bagwi marok sara norok post tongnani nangnai. Tini unnoyonni sathe sao, Dhiren mungsa khlaiya. Are Bipin babu, rajnoitiko nini busura tei obhigota tong. Nwng ta ang jototoku biswas, nwng ani theke 6 theke 7 mas kusu. Nwng ani slai kusu. Ei Demsora Kojusora o, Chandipur Bidhan Sabha o, chaita ADC village belong khlaio. Ei Demsora Kojusora o, oroni minister wngkha bole nini Tinku Rai. Nwng tangwi bono proshno khlai maya o? Tangwi sungya no? Goropur rasta nai, Somrusora rasta nai, Dosram rasta nai, school নাই, বিশুদ্ধ পানীয় জল পান করার জন্য এখানে কোনো ব্যবস্থা করা হয়নি। Soni nongni twi guraino khomota kwrwi, karon khai ei Bipin song borokno baba hinwi gosu. Ekmatro muktidata Manik Saha hinwi sao. Bong khomota kwrwi. Ei Demsora Kojosora 51 Photigraini pasta ADC village belong khlaio. Montri sabo borom gwnang Sudhangshu Das. Proshno khaidi nwng. Sudhangshu Das to Saidasora Demdum rasta keno nai? Jurisora Rajkandi rasta keno nai? Sungdi nwng bono, abar batpari, lojja kwrwi, oro phai Dhiren 5 bosor mungsa khlai nwng sapaio. Are nwng rohmani se 100 taka o 70 taka nwng narwgwi ano 30 taka rwo. Ani area khai 70 sotangsho, nini khai, nini area khai 30 sotangsho. Ang bahai khe o lamano lepenai, ang bahai khe milik rinai, o rajnoitik tabuk tai choliliya. বিপিন বাবু, এই রাজনৈতিক এখন চলে না। এডিসি এলাকা থেকে অন্তত এইসব রাজনৈতিক নিয়ে যদি বড় বড় স্বপ্ন দেখে থাকে, বিরত থাকুন। Ei Demsora Kojosora o Surma, BJP ni MLA Swapna Rani Das, bo bono sungnani khomota ni tong. Swapna madam, কেন এই সেত্রা ADC village, Shivbari ADC village উন্নত হচ্ছে না hinwi? Khomota kwrwi. Karon jei dino sungnai Bipin Pratap. Karon bo to korai hai sal kwtang kwtang imang nugo tabuk. Ano bini logi tongnairok sao ta. Bo saya diba onek program o. Bini o chamcharok sable beraioi. Bipin to ADC ni CM nai bile. Aphuru ko jotto jaga nai mannai hinwi sao. Bini logini borok sao, "Sir, chini candidate lai imang nukmani se tabuk onorom imang nuksio bwle. Bo to bohok kotorma. Bohok kotor kungkrok ya diba? Chwng khai kungkrok ono baksa bukung pungo hino. Ei Bipin kungkrok mani khe tamini kungkrok hin saide bini logi tongnai se ano sao. Ang to khnaya bo thuburugo. Hor dibor mai chai thunga keno, she, she, she. Mangsi bo ebre kuja. Imang to nugo CM wngnani. Kungkrok ma suda se bini CM wngwi tongo bo tamo. Ba, ba, ba. Tiprasani birodhi kok sawi nwng CM wngnai. Tiprasani bobisot nosto khlai nwng CM wngnai. Tiprasani Kokborokni birodhi kok sawi nwng CM wngnai. Nini abo kok Bangla bai hingkha khai duswapno hino. Naidi do, bong logi to rang gwnang ya diba media kwbangma. Jekhano thango, o bwrwichwk bwrwichwk nukha khai, ang nini bwsa se wngnani muchungo. Ang nini bwsa se, ano 5 bosor nini khuri ridi. Buini khuri sano. Bini nok tongkha Komla Sagor, Demsora Kojosora phai phaioi, bwrwichwk bwrwichwk thang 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 khulumoi, ang nini bwsa se, ang norokni bwsa se, hin hinwi khuri sano. Yang mayung bwsa hai hingkhe ba, o bwrwichwk bo sai rohorkha ta. Ani bwsano tongo oro, nwng o Komla Sagorni phainaino, mayung haino ani khuri chaigeno, tani ani bwsa hinani nai phirogoi thango, mukti sokorai. Wngya, joto chaya borok nwng Bipin babu o Demsora Kojosora o. Kebo nijeni bwsa tongkha nono bwsa snamya ta. Asole gyan tongdi. Abo suda gyan kwrwi bwle ang bo, boba. Ang ba bono general secretary rajyoni BJP ni general secretary ma ba. Tai se gyan wngkha jen tongo. Akon gyan tongkhe de 12 pass khlaiwi, PhD khlainai doctor swiwi bumung sikang doctor swi case rijagwi tabuk doctor miti rohola bo. Amsok jora tei criminal ei borok. Ang bini bektigoto bono somalochona khlaiya. Karon jei dine nomination riphaio, ei criminal ani bwkhao agat rikha ani choritrono, bo kali phnangna bai chesta khlai, o din simi ang hurt wngkha. Bipin Babuno orono ses kok Bipin Babuni orono wnglai tongo. To kok salia marok pharok, osono wngthok, osono wngthok.